Drž si, Pešečka. Jak je hodnej. No drž si, Pešolo, drž. To tvůj Pešeček? Drž si ho. Drž si, Pešečka, drž. No drž si ho. Moc je hodnej pejsek. A hop. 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 Znova hop. Tak je hodnej. A drž. Drž si, Pešulko, drž. No to je hodnej pejsek. Tak je hodnej. Drž si ho. Drž si, Pešečka. Drž si, Pešulu. Drž si ho. Tak je hodnej. Máš Pešečka? Drž si ho. Drž si, Pešečka. Drž si, Pešečka. To je hodnej pejsek. Drž si, Pešulu. No drž si, Pešečka. Honem. Drž si ho. No hodnej. Tak je hodnej. Moc je hodnej. Pojď. Pojď. Pusť. Pusť. Pojď. Pojď. Sednout. Sedni. Sedni.